Sabbhân kamahina. Ye pyare kyare sur. Ari babane hisur. Budhu pangajiânna rè, ngadâ' remma. Pola ghulâ molèya kaadâ', ghulâ ibu la terrossaghi, sapa sè nerrossaghi, nah? Kecuali kèng tellasan, pas rukunna nèka sè palèng larang. Karena sanèka, è dâlem tellasan nèka mon Jum'atan sonnat ngangghuy sè potè, kèng mon tellasan sonnat ngangghuy sè palèng larang. Yâ kèng mon rukunna sampèyan sè palèng larang, ka iyâ sè batik nèka ghibâ, pon. Kèng mon bhâjâng sabiyasa jhâ' angghuy, Bu. Arapa? Di-budi rowa jhelling, mè' ghântheng bâlâ dimma rè kana'è kobi. Ngghi, pator kadhâng ngecap ghi' ta' èbuwâng, Ka'. Marè abhâjâng terros, pas rukunna sè èkandhâ. Arèya, Lè', tang rukun ko' semessen, malè kana jang kunèng lèbât Shopee. Dâ' adâ' ko' semessen bârnana cocok, kapan dâpa' apa ta' cocok, coma jhâ' rèngan karè larang bi' ko' karè èkala', èbâlâ remma polè jhâ' rèngan èman, Lè'. Ko' abit sadhâjâ dâri ghân 2 mènggu, Lè'. Kèng bârna ta' patè cocok bân tang kolè' akan bâk semmo konèng, èbâ ko' ta' patè cocok, bi' ko' èko bâlâ soro-sèttè. Dâ' remma polè jhâ' rèngan karè mellè, Lè', bi' ko'. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, yu. Jhâ' entar ka masjid adduwân ruku, mara. Ding kakè, Lè'. Oh, ajâ model sè adâ'ân, jâ. Ko' èpatabâri nga' jhânjhâ, ko' jhâ' rèngan andi', ko'. Ngghi, lagu India, ghi' taon 2004, nèka makè lagu, Allah, Allah laguna. Allah, Allah, jhâ' sakèng kanto. Mangkèn, laèn. Hum tere bina apan. Tere bina kahin mera. Sè dangdut, ta' marèngès. Jhâ' kèra dâ' iyâ. Berulang-ulang kali telah kukatakan, diriku ini hanyalah seorang biduan. Tung, tururung, tung, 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 tung. Sapa mon nyèma' lambir jâ, Bu? Lha ta' karo nèka lambâ'. Memang senyum kuberikan. Ngangghuy tip. Tèbur tip kapan baterena ta' kowat, amonyè gendruwo. Kepada semua orang, namun cinta ta' kowat baterena. Dan kasihku hanya untukmu. Alhamdulillah, ngèrèng kaulâ bân ajunan jhâ' ambu asokkor ka Allah. Akadhi Allah ta' pernah ambu aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan, molaè dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, bahkan tèdungnga kaulâ bân ajunan merupakan nè'mat paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân èsokkori nè'mat ka'dinto, samoghâ'â bi' Allah ètambâi kalabân nè'mat-nè'mat sè ta' ghâ'-pegghâ', sehingga kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât è dhunnya, salamet è akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè dhâddhi lan-jhâlânna sadhâjâ pangaterro du'a kaulâ bân ajunan è dhunnya tekka hajhât, bân è akhèrat Kanjeng Nabi ka'dinto bhâkal aberri' syafaat dâ' kaulâ ajunan. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon ta-mènta terro ètekkanana bi' Allah, kodhu ngèbâ asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, setiap du'a pastè èawwalin, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Marè adu'a, pas ètotop kalabân shalawat, "Shallallahu Rabbuna ala nuril mubin." Aponapa mè' èbukka' kalabân shalawat bân mè' ètotop kalabân shalawat? Karna labângnga langngè' ka'dinto bhâkal abukka' ketika kaulâ bân ajunan abhâkta asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, du'a sè ngangghuy asmana Kanjeng Nabi nèka bhâkal dâpa' dâ' Allah bân bhâkal ètarèma. Yang menjadi pertanyaan selanjutnya, la kaulâ bân ajunan adu'a nèka kan sambi maca shalawat. Anèng mè' du'a kaulâ bân ajunan bânnya' sè ghi' ta' èparèngè bi' Allah. Bahkan Allah nèka ajhânjhi, "Ud'uni astajib lakum," atau "Ud'uni astajib lakum." Adu'â sampèyan kabbhi, ca'èpon Allah, sèngko' bhâkal nyembhâdhânna, bhâkal aberri'â. Nah, kenyataannya kaulâ bân ajunan mangkèn bânnya' ta-mènta ka Allah, tapè ternyata du'â kaulâ bân ajunan ghi' ta' èparèngè sè èpènta. Èngghi. Buh, ma' bânnya' sè ghi' ta' èberri' du'âna rèya. Ya, maksudnya, mon malem mangkèn, insyaallah bânnè du'â sè bâkadâ'. Palèng sè bi' jhelling loros ka apa engko' dhâggi', nah. Jhelling ghâllu ma'lè ta' kèr-pèkkèran sampèyan. Dhâddhi sambi tèngalè loros ka apa dhâggi' pan jâgâ teppa' ka apa ta' andi' rè. Tako' salaèn teppa' ka cantèng, sampèyan teppa' ka centong marèna. Alhamdulillah. Nèka bânnya' biayana nèka. Tapè tèngghâl, tapè ghântèna jâ' nèka demi Kanjeng Nabi, ta' èngghi? Bân sè hadir bânnè marghâ nèka, sè hadir kèng marghâ Ghustè Kanjeng Nabi nèka. Ghi kèng ghâbây posa-posa adul sè nè'-kènè'an rèya ma'lè. Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân ajunan adu'a ampon abhâkta asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Dan kaulâ bân ajunan bahkan bi' Allah ampon èpakon adu'a bân Allah ajhânjhi ampon nyembhâdhânna. Anapa ma' bânnya' kaulâ bân ajunan ta-mènta sampè' mangkèn tor kadhâng bâdâ parnyo'onan sè ghi' ta' èparèngè? Mènta soghi, sala soghi, ta' soghi, pèssè èlang. Ma' saka'dinto. Hadirin, ada satu ulama namanya Al-Imam Syaqiq Al-Balkhi. Beliau bercerita tentang ulama besar, ulama sufi, namanya Al-Imam Ibrahim ibn Adham. Ibrahim ibn Adham ka'dinto ulama sufi, termasuk walina Allah. Orèng odi' nèka sè ngadhep ka Allah secara langsung dâlem kabâdâ'ân odi' ghi' ta' matè nèka bâdâ duwâ'. Sè partama, Nabi Muhammad ketika Isra. Sè nomer duwâ', Ibrahim ibn Adham. Nabi Musa, "Wa kallamallahu Musa taklima." Kalau Nabi Musa itu Allah yang dawuh secara langsung. Apakah Nabi Musa berhadapan langsung secara semma' kalabân Allah? Nabi Musa nèka bâdâ è Gunung Sina atau ada di Turi Sina. Pagghun bâdâ è bhumè. Kèng duwâ' orèng nèka ngadhep ka Allah secara langsung, ca'èpon ulama. Yang pertama, Nabi Muhammad, bâkto Isra wal Mi'raj, ruhan wa jasadan. Secara ruh bân jasad, ka'dinto Nabi Muhammad ngadhep ka Allah secara langsung. Mangkana bâdâ koca' potè biyasana aghâmbhâr sandal, kassa sandalla ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ biyasana sè moloncong, sè mokot-sèkot katès. Kassa bânnè ghâmbhâr katès, ghâmbhârrâ, ma' aghellâ' sampèyan. Kalambhi sampèyan nyaku ghâmbhâr katès, ro. Kan bâdâ ghâmbhâr biyasana ghi' èkoca', bâdâ ghâmbhâr enga' sè moloncong, nga' bâdâ bi' katès, tapè sè koncong bâdâ è attas. Kassa bânnè ghâmbhâr katès, kassa ghâmbhâr sandalla Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa sandalla Ghustè Kanjeng Nabi nèka mè' pas èghâbây jimat? Bahkan ghâmbhâr kassa mon sè bâ' è roma, è roma nèka ca'èpon ulama èjamin ta' kèra taobbhâr. Sè pentèng jhâ' sampè' bâdâ apoy sakalè. Ongghuwân, Ka', ongghuwân bânnè aghâjâ' nèka. Kènè, bi' obâ ghi' kèr-pèkkèr ghi' kènè. Dan ongghuwân, ghâmbhârrâ sandalla Ghustè Kanjeng Nabi nèka mon èsabâ' è dâlem sèttong roma, hadirin, bânnya' nèka ulama sè adhâbu, nèka roma nèka èkaaman, sèttong, aman dâri taobbhâr. Nomer duwâ', aman dâri malèng. Ghâmbhârrâ sandal ta' kèra kèco' bi' malèng nèka. Paèlè' ghellâ' sampèyan mongkèng manaè bâlâi dâ' remma dinna' rèya. Iyâ sè laèn polè, Ka'. Karna mon pas bi' malèng jimattèna sè kèco' kaadâ' jâ' mèghi dhunnyana sampèyan ghemmet marèn. Dhâddhi ghâmbhârrâ sandalla Kanjeng Nabi nèka mon sabâ' è roma, fadilana èkaaman. Ta' kèra taobbhâr. Nomer duwâ', ta' kèra bi' malèng. Nomer tello', roma nèka bhâkal èjâgâ dâri gangguan-gangguan alos. Insyaallah, ahlina roma nèka ta' kèra bi' sattèt, ta' kèra bi' sèhèr. Nèka ca'èpon ulama. Jhâ' kèng jhâ' nantang, Ka'. Mon nantang, duwâs jhâ' ala pola. Ghi' polana marè masang ghâmbhâr, sang-pasang, Kè', sang-pasang. Makè marè masang ghâmbhâr, Ka', mon nantang. Ta' ènggi, Ka'? Dhâddhi mon nantang, jebbol, Bu'. Makè andi' ghâmbhâr, pan, pas ngoca', "Marè masang ghâmbhâr, Ka', sang-pasang." Soro molè kaadâ', Ka'. Nyabrang tasè' kèya sampèyan? Nyabrang kèya nèka enten? Hah? Manyanggu nyabrang palang ngoja bi'-dhibi'ân malè ta' mantoma. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ghâmbhâr sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi nèka mè' molja ghâllu, hadirin? Bahkan bânnya' kautamaan, bahkan bânnya' fadilana. Jhâ' karo ghâmbhâr sandal, Ka'. Sandal. Bahkan èsabâ' ka kocca. Ma' bisa èdhâgghâ èsabâ' ka kocca jhâ' la ghâmbhâr sandal. Apa napa sabâb? Karena Kanjeng Nabi ketika Isra wal Mi'raj, sandalla nèka èghibâ sampè' ka Sidratil Muntaha, sampè' ka mustawa, bahkan ngadhep dâ' ka Allah Kanjeng Nabi Muhammad, sandalla nèka pagghun èangghuy, hadirin. Nabi Musa èdhâbuwi bi' Allah, Nabi Musa lo' ka attas, bâdâ è Ghunong Tursina. Kèng polana abu-dhâbuwâ bân Allah. Napa dhâbuna Allah? "Fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Musa, bukka' sandalla, bukka' sandalla. Kakè jâ bâdâ sèttong tempat, sè tempat jâ soccè. Karena Nabi Musa abu-dhâbuwâ bân Allah, sandalla èpakon bukka'. Nabi Muhammad bânnè coma èdhâbuwi, ngadhep ka Allah secara langsung, ruhan wa jasadan, erroh bân bhâdhânna ngadhep kabbhi, hadirin. Sandalla pagghun ta' èbukka'. Makè karo sandal, Ka'. Sandal Kanjeng Nabi nèka lebbi molja ètèmbhâng makhluk sè bâdâ è bhumè rè. Jhâ' sandal bisa ngadhep ka Pangèran. Bâtangkè. Bisa dâpa' ka Sidratil Muntaha, bisa dâpa' ka mustawa. Jhâ' ghulâ bân sampèyan nompa' pesawat bhâi ngètèk. Bâkal èngghi, kan? Mangkana, orèng abâli polè kaadâ'. Sènga' jhughân mèlè. Mangkana, hadirin, orèng sè ngadhep ka Allah, pon, orèng sè ngadhep ka Allah secara langsung, bâkto odi' bâdâ bârâmpa? Dua. Sè partama, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ngadhep secara langsung, ruhan wa jasadan, erroh bân jasadda. Sè nomer dua, pasèra? Ibrahim ibn Adham. Bi' ghulâ sè èkacarèta ghellâ'. Sèra Ibrahim ibn Adham, ulama sufi. Beliau nèka abhâjâng sonnat samarèna Isya, errohna èpanggil bi' Allah, errohna èkala' bi' Allah, èpangadhep dâ' ka Allah secara langsung. Ibrahim bin Adham nèka jasadda abhâjâng manjheng, errohna èkala', èpondhut, èpangadhep ka Allah. Ibrahim bin Adham abhâjâng sonnat nèka marè sabellum sobbhu, hadirin. Dhâddhi bhidhâna, mon Nabi Muhammad ka'dinto ngadhep kalabân bhâdhânna, kèng mon Ibrahim ibn Adham nèka ollè kamoljâ'ân, sè ngadhep bânnè coma, sè ngadhep Ibrahim bin Adham nèka lo' bân bhâdhânna, errohna tok sè èpangadhep dâ' ka Allah. Sèttong bâkto, Ibrahim bin Adham nè sè toman ngadhep ka Allah, tapè errohna bânnè jasadda. Itu berjalan di suatu kampung. Ketika tempona ajhâlân, pas bâdâ sèttong orèng atanya, "Ibrahim bin Adham, sampèyan kan ulama sufi, sampèyan kan walina Allah. Dâ' remma ghulâ nèka ta-mènta ka Allah, adu'a ka Allah mè' ta' lem èsambhâdhâni? Allah kan ajhânjhi, èpakon adu'a, 'Astajibu lakum, ud'uni astajibu lakum.' Mènta'a kakè kabbhi bi' ko' bhâkal èsambhâdhânana, dân ghulâ ampon mènta." Pè' sponsor ghâllu, Pak. Langkong. Apa jhâ' dikemudi dâggi' ghâgghâr ka bâbâ, sampèyan? Langkong, ngghi. Wahai Ibrahim ibn Adham, kami sudah minta kepada Allah. Bahkan kami sudah membaca sholawat di awal doa dan kami tutup sholawat di akhir doa. Mè' sampè' mungkin ta' èsambhâdhâni. Ca'èpon Allah ta' toman asarèn. Ca'èpon Allah onèng ka hajhât kaulâ. Ca'èpon bi' Allah èpakon mènta, ma' ta' èsambhâdhâni. Napa dhâbuna Ibrahim ibn Adham? "Matat qulubukum." Atèna kakè jâ matè. Mangkana du'ana kakè ta' dâpa' ka Allah. Dhâddhi, bânnè Allah sè ta' onèng, bânnè Allah sè ta' aparèng, sampèyan sè matè. Iyâ, mon matè ta' nyetrum. È kanto makè bâdâ tower, Ka'? Onèng tower sampèyan? Makè bâdâ tower, mon HP-na sè matè. Jhâ' sala'aghi towerra mon tadâ' pa-apana rèya. Anapa? Karna mon matè nèka lo' kèra dâpa'. Jelas? Bânnè towerra sè sala, HP-na sè matè. Mon matè, bu lo' bisa. Matè atèna sampèyan. Ponapa sabâb sè adhâddhiyâghi atè matè? Asy-Syaikh Ibrahim bin Adham menyatakan, "Araftumullah wa lam tu'ti haqqah, ay wa lam tuaddi haqqahu." Apa saja yang menyebabkan hati itu menjadi mati? Araftumullah, sampèyan onèng ka Allah, sampèyan kennal ka Allah, tapè wa lam tuaddi haqqah, kèng sampèyan ta' memenuhi, sampèyan ta' aparèng hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onèng Allah Pangèran, tapè kaulâ bân ajunan ta' nyembhâ. Onèng sè aberri' kakowadhân ka'dinto Allah, tapè tor kadhâng ghi' parcajâ dâ' ka salaènna Allah. Bâdâ napa tadâ'? Ngadhep ka Allah, tor kadhâng kaulâ bân ajunan ghi' aèssè dhunnya. Padahal saarè samalem èberri'in bâkto 24 jhâm, abhâjâng nèng lèma kalè. Mon sabhâjângan 5 mennit, kaulâ bân ajunan abhâjâng nèng 25 mennit. Èberri' bâkto 24 jhâm, 25 mennit èpakon abhâjâng ghi' aèssè rèng-sabhârâng. Sè aghuring jhuko' aèssè jhuko' bhâjângnga. Sè aghuring jhuko' èkaloppaè paèghibâ abhâjâng. Abhâjâng, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Adhu, jhuko' èkaloppaè ta' èbâta'è. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ter binè' èbâta'aghina tarètan. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Adhu, potton kana' bâuna mè' cè' larang ghellâ' jhuko'. Araftumullah wa lam tuaddi haqqah. Sampèyan onèng ka Allah, kèng sayang, sampèyan ca'èpon Ibrahim ibn Adham tidak memenuhi hak-haknya Allah sebagai Tuhan. Bâh, ta' osa ngadhep ka Pangèran, Ka', kaulâ bân sampèyan. Ngadhep dâ' ka atasan bhâi kaulâ bân sampèyan, santrè ngadhep dâ' ka ghuru. Kalau ada bapak kepala dusun menghadap Pak Kalèbun, bi' Pak Kalèbun èdhâ-kandhâi pas sambi maèn HP sanèka. Maka mon ghu'-lagghu' ta-mènta ta' èberri', jhâ' sala'aghi Pak Kalèbun. Kaulâ bân ajunan ketika ngadhep ka'dinto ènthèng, hadirin. Mangkana kaulâ bân ajunan tor kadhâng mon èkèr-pèkkèr, pas dâ' remma kaulâ bân sampèyan sè èberri'â. Jhâ' dhing bâktona ngadhep ka Allah saos otek kaulâ bân sampèyan sè èpèkkèr dhunnya. Bahkan sampè' kaulâ bân sampèyan serrèng abhâjâng nèka èkaloppaè raka'atta, apa ollè tello', apa ollè empa'. Padahal nèng pa' raka'at, hadirin. Bisa èkaloppaè sakèng dhâri sibuk kalabân dhunnya pèkkèran kaulâ bân ajunan. Bhender? Jhâ' dhing abhâjâng kabbhi èbâca. Abhâjâng ka masjid, masjiddhâ ghântheng, pernah ibuna adâ' bâdâ lampu dhep-kèdhebbhân. Rapatkan saf dan barisan, mohon HP dimatikan. Duhur jam 11.30. Èbâca èpamarè. Abhâjâng è romana, lakèna sè ngimami, sala ta' koca'an lakèna akaosan bâriyâ, bâ akaosan bâdâ bâca'anna. Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan. Èbâca bi' binèna èpaghemmet. Sè binè' dâgghâ kaloppaè sè maca Fatihah. Abhâjângnga HP-na èlang, èsarè lo' ètemmo, è-miss call bân HP laèn maso' tapè dâ' monyèna. Tako' ta' nyapo' ka bhâjâng, abhâjâng, Allahu Akbar. Adhu, èjhâk ka sapèda HP ongghu. Sampè' assalamualaikum enga' ka HP sè èjhâk. Jhâ' tor maca atahiyat teppa' ka Fatihah. Tahiyat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Cang sètan. Bagus, Kè', tang kanca kakè' ko. Araftumullah wa lam tuaddi haqqah. Mangkana, lambâ' bâdâ sèttong ulama asolat, hadirin. Ketika asolat, ghu ta' pas bâdâ kois lèbât è adâ'na rèng sè asolat. Sè asolat nèka ulama nèka. Ulama ahli fikih. Sè lèbât è adâ'na kois. Kois nèka sè terkenal kalabân sebutan Majnun, gara-gara lebur ka Laila, bâh Lailana bi' rèng towana ta' èbâghi karo. Sè syair-syairnya banyak dimuat dalam kitab, salah satunya dalam kitab Qadil Qudhat. Sampè' bâdâ laguna, "Laila pergi dan diasingkan." Dâ' iyâ, ro. India kè, ko. सावन का महीना, ये प्यार का शोर। Arè bâbâna hissur. Budhu pangajiânna rè, ngadâ' remma. Pola ghulâ molèya kaadâ', bhâi bu' la terrossaghi, sapa sè nerrossaghi, nèra? Hah? Pon. Jadi ada ulama sholat, ketika sholat, Qais nèka sè ghilâ ka Laila, nèka nabâng Laila ghu ta' nerabâs orèng abhâjâng, Ka'. Nabâng parabânna nèka lho, nabâng Laila nè. Ulama sè abhâjâng nèko ta' pas ghighir para abhâjâng. Qais, ghilâ kakè, yâ. Èto mongko jhâ' abhâjâng kakè pas kèng lebât è tang adâ'. Sala kakè bânnè kèng abhâjâng, kèng nabâng parabân. Pangko sè abhâjâng èterabâs bi' kakè. Qais nèka pas ngoca' sanèka, "Eh, sè ghilâ jhâ' engko' apa kakè?" Yâ kakè jhâ' engko' abhâjâng bi' kakè èterabâs, kakè kèng nabâng parabân, engko' abhâjâng. Kakè jhâ' sè ghilâ, ca'èpon Qais. Kakè jhâ' abhâjâng kan ngadhep ka Pangèran, kan ngadhep ka Allah. Kakè jhâ' abhâjâng ngadhep ka Allah ghi' bisa ngatèla' engko' sè nabâng parabân. Engko' sè nabâng parabân bhâi ta' ngatèla' jhâ' bâdâ kakè abhâjâng. Torè pèkkèr, berarti khoso'an sè nabâng parabân bân sè nabâng Pangèran. Ulama nèka, sè abhâjâng ghighir ka sè ta' abhâjâng, kala sè abhâjâng. Kakè ghilâ, kakè sè ghilâ, jhâ' kakè abhâjâng jhâ' ngadhep ka Allah. Paghi' ngatèla' engko' sè nabâng parabân, engko' sè nabâng parabân, bâ ta' ngatèla' jhâ' bâdâ kakè abhâjâng. Torè, mon kèra-pèkkèr jhâ' ghulâ bân sampèyan sanèka mangkèn abhâjâng, jhâ' rèng-sabhârâng sè èngen-kangen. Èngghi, kan? Mangkana è tempat bun-bârâng pabhâjângan, ghulâ serrèng ngabâlâ. Torè, mon sampèyan biyasa abhâjâng, è bun-bârâng tempat abhâjâng nèka jhâ' berri'i pa-apa, jhâ' berri'i ghâmbhâr, jhâ' berri'i nejjhâm, jhâ' berri'i kalender, bi-lebbi kalender, kalender matè. Ongghuwân, mon la matè jhubuwâng. Bhunten, bânnè ta' ollè masang ghâmbhâr, kèng mon masang ghâmbhâr sabâ' è èrèng. Dhâddhi mon sampèyan è langghâr nèka pasang ghâmbhâr, usahakan sabâ' bun dâjâ, ayat kursi sabâ' bun lao', ejjhâm sabâ' bun tèmor, sanèka lho. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ketika abhâjâng nèka ompama ta' kalèro adhep ka adâ', ghulâ bân sampèyan ta' terganggu. Iyâ, sè mangkèn rèpot, non. Duduk ka bâbâ, nyangghu hoso'. Enjâ', sajâdâna ghâmbhâr Mekka bâng-labâng èbitong, tong, duwâ', tello', empa', tong, duwâ', tello'. Ma' nang bâllu' jhâ' rèngan bânnya'. Èngghi, yâ. Oh, berarti èbitong bârâmpa jumlana bâng-labâng, kan? Bâllu', kan, ghi? Mèkkèr sampèyan, "Ma', oh, sasèbâ èdhâng rè pa'-empa' è ko, ghi." Mè' cè' padâna bân ghulâ sampèyan, ka'. Ca' ghellâ' bân kakè apa padâ, yu? Mangkana asolat nèka sè palèng saè, hadirin, sè palèng saè kalambhi polos. Sampèyan, Bu, makè la andi' ruku ati'-bati' rowa, abhâng-kembhâng, makè la ghântheng, langkong saè mon abhâjâng ka masjid ngangghuy sè polos. Kecuali kèng tellasan, pas rukuna nèka sè palèng larang. Karna sanèka, è dâlem tellasan nèka mon Jum'atan sonnat ngangghuy sè potè, kèng mon tellasan sonnat ngangghuy sè palèng larang. Iyâ, kèng mon rukuna sampèyan sè palèng larang ka'iyâ sè bati' nèka ghibâ, pon. Kèng mon bhâjâng sabiyasa jhâ' angghuy, Bu. Arapa? Di-budi rowa jhelling mè' ghântheng mèlè dimma rè kana'è kobi. Ngghi, pator kadhâng ngecap ghi' ta' èbuwâng, Ka'. Marè abhâjâng terros, pas rukuna sè èkandhâ. Arèya, Lè', tang ruku engko' sè messen, malè kana jang konèng lèbât Shopee. Dâ' adâ' engko' sè messen bârnana cocok, kapan dâpa' apa ta' cocok, coma jhâ' rèngan karè larang bi' ko' karè èkala', èbâlâ remma polè jhâ' rèngan èman, Lè'. Engko' abit sadhâjâ dâri ghândhu mènggu, Lè'. Kèng bârna ta' patè cocok bân tang kolè' akan bâk semmo konèng, èbâ bârna ta' patè cocok, bi' ko' èkabâlâ soro seddhi. Dâ' remma polè jhâ' rèngan karè mellè, Lè', bi' ko'. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, yu. Jhâ' entar ka masjid adduwân ruku, mara. Ding kakè, Lè'. Oh, ajâ model sè adâ'ân, jâ. Ko' èpatabâri nga' jâ enjâ', ko' jhâ' rèngan andi', ko'. Abu, jhâ' terro ghetto andi' bhârâng ghântheng mangkèn, mon ghulâ. Jhâ' rèngan bânnya' mekkar mangkèn. Èman ka'emman. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan. Apa yang menyebabkan hati itu mati? Araftumullah wa lam tuaddi haqqah. Mon matè, hadirin, jhâ' sala'aghi tower. Bâ'na sè ta' dâpa' ka attas. Bânnè di attas sè lo' dâpa' ka bâbâ. Di attas dâpa' ka bâbâ. Mon matè bâdâ remma. Jelas? Bânnè Allah sè ta' aberri'â. Mon atè sè matè nèka ta' bisa narèma paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramèla ka'dinto, dhâddhi bânnè du'a sè ta' ètarèma, kèng atè kaulâ bân ajunan sè ta' odi' untuk narèma sadhâjâ ponapa sè kodhu asambhung kalabân Allah. Mandhâr atè kaulâ bân ajunan ta' matèya. Amin. Mandhâr odi'â. Amin. Tung. Yang nomor dua, apa yang menyebabkan hati itu mati, kata Syekh Ibrahim Ibn Adham. "Qara'tum kitaballah wa lam ta'mal bihi." Sampèyan membaca Al-Qur'an, tapi sampèyan tidak mengamalkan isinya Al-Qur'an. Jelas? Maca Al-Qur'an, tapè ta' ngamallaghi Al-Qur'an. Qur'anna èbâca, "Idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw misliha." Kalau sampèyan diberi penghormatan, balaslah dengan penghormatan yang lebih baik. Aw misliha, atau sama. Mon ta' bisa males kabhâghusân kalabân sè lebbi bhâghus, saten-bhuntenna bâles kabhâghusân sè padâ. Lha, ghulâ bân sampèyan tor kadhâng mon kabhâghus nèka malarat sè malessa. Kèng mon orèng jhubâ', jhung-jhubâ'ân mayu. Kèng mon orèng cerrè', billahi jhung-cerrè'an. Bhender? Mon orèng bhâghus, belum tentu. Kèng mon orèng jhubâ', abâ, padâ endâ' kè engko' kè, bhâghus mayu, jhubâ' mayu engko'. Mon orèng ajhuwâl engko' mellèya engko'. Bâdâ sè sanèka. Alhamdulillah, berarti cè' padâna bân Bhângkalan dinna' rèya. Padahal kata Al-Qur'an, "Kalau baik, balaslah dengan kebaikan." Kalau bisa kebaikan yang sama, kaulâ bân ajunan ka tatangghâ torè jhung-bhâghusân, hadirin. Torè jhung-bhâghusân. Apa-napa sebab? Terlepas dari Al-Qur'an ayatnya yang dibaca barusan, ghulâ bân ajunan ka'dinto tadâ' orèng sè ta' bhuto dâ' ka tatangghâ. Bâdâ orèng sè lo' bhuto ka tatangghâ. Dan ghulâ sampè' mangkèn omor 34, ta' toman mangghi bâdâ orèng ka kobhurân pas aca'-lonca'an dhibi' adâ' sè mès. Dimma bâdâ orèng matè pas entar dhibi' ka kobhurân, jhâ' naghin pèkol bi' tatangghâ. Bhender? Napa-napa polè ghulâ bân ajunan la kalowar, la dhâddhi manossa nga' nèka ta' parlo ka tatangghâ. Ghi' ilem tabu' orèng seppo binè' ghulâ bân sampèyan la marèpot ka tatangghâ. Nangghing pèlèt betteng, nangghing pèlèt kandhung. Napa nyamana kanto mon dhung-kandhungngè salamet, ro? Pèlèt kandhung. Ca'na rèng Jakarta, selamatan 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ tingkepan, polana tabu'eng malèntèng ollèna kep-kepan. Bhângkalan, pèlèt betteng, polana ollèna alèt-lèt bâktona petteng. È Bringsang, pèlèt kandhung, polana ollèna alèt-lèt bâktona tè. Oh, sapora tako' ollèna manjheng ta' langkong, kèng. Bâ' ma' ghellâ' sampèyan. Nah, dimma ghellâ'? Jhâ' bâjângaghi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi' ilem tabu' la marèpot ka orèng, hadirin. Rembi' nangghing adâni, sèra sè ngadâni? Orèng. Kan èngghi. Kalowara, sapa sè adhukonè? Orèng. Tarik napas, keluarkan. Ajjheng ka bâbâ, na'. Ajjheng ka bâbâ. Ajjheng. Lah, ca'na ghulâ mon ka attas kan aderrep, rè. Ajjheng. Abâ, binè ghulâ, rè, embi' ghulâ noro', yu. Neggu' ka ghulâ. Pas birina. Ah, ajjheng ka bâbâ. Ajjheng ka bâbâ. Oh, haram ghulâ noro' ajjheng sakalè. Korang diddhi' ngencat kemmè, ko'. Ternyata manossa nèka ta' osa ketika la nga' nèka, molaè ghi' dâlem tabu' ampon marèpot ka orèng laèn. Nabi Muhammad, enten, Ka'. Nabi Muhammad nèka lahèrra bidhâna sèra. Jhâ' bânnè manossa biyasa. Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyatun ma'a Maryamu bintu Imrani. Empa' bidadari èpatoron dâri sowarghâ untuk dhâddhi bidhânna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi bâkto lahèr. Sè duwâ' bidadari asli, sè duwâ' orèng binè' molja, ampon maso' sowarghâ, èpatoron polè untuk aladhin lahèrra Kanjeng Nabi. Sèra? Asiya, binèna Fir'aun, Asiya binta Muzahim, wa Maryam binta Imran, rèng seppona Nabi Isa alaihi salam, la bâdâ è sowarghâ, èpatoron polè untuk dhâddhi bidhânna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad lahèr, ta' cokop bidhân bringsang, Bu Yuyu, Bu Tuti, Bu Lina, Bu Yuyu, dâri sowarghâ bidhânna, sakèng moljâna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. La membaca Al-Qur'an tapi tidak diamalkan. Quran menyatakan, "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Saya adukan dan saya sampaikan resah, gundah, sakit hati yang saya rasakan hanya kepada Allah. Tèngghu neng surah Yusuf. Ternyata bhunten ghulâ bân sampèyan, pan pegghel pa HP. Èghighiri sè lakè', pas ngupload status, "Ya Allah, hanya Kau yang tak pernah menyakiti bersama Rasul-Mu." Ca'na Al-Qur'an, mon bâdâ ponapa jhâ' kabâlâ ka manossa, kabâlâ dâ' Ghustè. Atokar bân sè lakè'. Ca'na sè lakè', "Ghâ nyèngghâ ka tongghâlla jhughâ, Kè. Ghâ nyèngghâ kala." Ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak, bukan demi enak-enak." La pamolè kadâ' rè, Ka', nèko. La molè kadâ' la. Panitia nyarè sepeda panitia, kita anu. Lalè' la. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgintar nèka, Ka', nèka. Mesti nga' oghâ bâuna jâ, mè. Hah? Adâ iyâ, kan. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kata Al-Quran, kalau punya musibah, jangan kau tampakkan ke orang lain, agar tidak mengurangi pahala. Makanya, "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Hanya kepada Allah saya adukan. Punya resah, punya gelisah, sakit hati, kecewa, punya sakit, adukan kepada Allah. Kèng mon andi' nè'mat, kabâlâ ka orèng. Mon sossa, jhâ' sa'-kasa'. Mon bhunga, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon ollè nè'mat, papaddhâng. Bânnya' pèssèna, la kabâlâ ka orèng. Mon bânnya' otangnga, jhâ' sa'-kasa'. Èbrèngsang, tabâlik. Mon bânnya' otangnga, sakampong tokang kabbhi. Mon nya' pèssèna, adâ' tao. Bhender? Ghi tabâlik. Coba' pas ajuwâlân rogi, ètanya'aghi. Dâ' remma sè ajuwâl, Ka'? Billahi ghemmet bendal modal. Obo. Mon rogi aleddu billahina. Coba' hasèl 50 juta. Ko' dhing-ngèdhing hasèl kowa, Ka'? Iyâ, ollè saroko'an. 50 juta saroko'an. Adhu, ta' langkong, Ka'. Mon 50 juta èkaroko' sakalèyan, maghi bibir dhâddhi bâjân, jhâ' la polè. Tabâlik, tabâlik, mon bhunga la kabâlâ, mon sossa jhâ' nèka ca'na Qur'an, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, innama asyku bathi wa huzni ilallah." Dua ayat nèka nunju'aghi mon bhunga la kabâlâ, bânnya' pèssè, la kabâlâ jhâ' bânnya' pèssè. Kèng carana ngabâlâ pèssè nèka bâdâ carana bânnè, Pa'. È roma nya' pèssèna, ajhâ' ngonjhâng malèng nyamana. Ngorowa jhâ' pamolè kèya, jhâ'. Embiyan, jhâ'. Wah, tolè ka budi polè, jhâ'. Wah. Anjâ' kita èkemmè'è sè èadhâng jhâ' monna ghellâ' dâ' iyâ kakè. Dhâddhi carana matao jhâ' abâ' ollè nè'mat, carana matao jhâ' abâ' bânnya' pèssè, dâ' remma. Bânnè pas èkabâlâ è roma bânnya' pèssè, è roma bânnè sanèka. Kalabân cara kadhi mangkèn nèka lho, pas amaulid. Nèka ngako paparèng nè'matta Allah, biayana bânnè ta' bânnya' nèka, èngghi napa èngghi? Sehat bhâdhân, dâ' remma carana mapaddhâng jhâ' abâ' sehat? Ghibâ ibadah ka Allah. Alhamdulillah, kadhi acara mangkèn. Yang dari kemarin-kemarin, jhâ' rèngan padâ ta' èpangghi bân Kè Mustar nèka. Sè ca'na ghulâ malem tangghâl 1, ca'na Kè Mustar tangghâl 1, ngono. Dhâddhi ta' langkong sapora dâ' tuan rumah, sampèyan tuan rumahna. Ma' ètondhung ka kanto bi' sampèyan mon padâ tuan rumahna. Dhâddhi ta' langkong, jhughân ibu-ibu sè atana' bân sè aghâbây jhâjhân thong-tapenthong bu ghellâ'. Tèghâl, sampèyan budiyân mandhâr èpasalametta dâri narakana Allah. Sampèyan sè alako lesso saarè mandhâr dhâddhi lan-jhâlân sampèyan èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr sadhâjâ sè alako, sè nang-tennang polana ghi' malem, ternyata, bah, ngadâ' dhâddhi mangkèn nèka, dhâddhi lan-jhâlân sampèyan tekka hajhât dhunnya akhèrat. Tapè nèka justru nunju'aghi kèng tuan rumah nèka tekka hajhât, hadirin. Apa-napa? Jhâ' rèngan sè èpènta ghu' malem, pas mangkèn. Kan berarti jhân ngadâ'. Orèng adu'a nèka lakar sanèka, hadirin. Bâdâ ngadu'a, "Ko' ghu'-lagghu' ka Nabi nèka ro-terro andi'â toko." Ternyata ghi' bujang bi' Allah la èberri'in toko. Nèka berarti kèng andi' mal-amalan sè fardhu ka Allah. Sè èpènta ketika andi' binè, ghi' ta' andi' binè la èberri'in toko kaadâ'. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya' orèng mènta bi' Allah èberri' kaadâ' nèka. Dhâddhi tuan rumah nè mangkèn kèng andi' mal-amalan tajem berarti. Tajem, Ka', ghi. Mal-amalanna. Mandhâr bi' Allah padâ tekka hajat kabbhi sè laèn. Amin. Allahumma. Jadi, qara'tumul Qur'an, sampèyan membaca Al-Qur'an. Qur'annya dibaca, tapè ta' èamallaghi essèna, hadirin. Mangkana atè nèka matè. Abu, bi' lebbi mangkèn. Nèka bânnè coma èbâca. Èman ka'dimman mangkèn Qur'an sadhâjâ. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Mandhâr bânnè coma bacaan saja Qur'an, tapè mandhâr Qur'an nèka bisa èamallaghi bi' kaulâ ajunan, sehingga mon Qur'an nèka bânnè coma bacaan, tapè sebuah amalan, maka Al-Qur'an ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi atè kaulâ bân ajunan nèka odi', mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Pon. Nomer tello'. Para' marèya, Bu', Bu'. Bâli'. Sampè' kol 3. Pangajiân sampè' kol 3. Sampèyan siap ngajhi sampè' kol 3? Toju' sampè' kol 3 siap? Siap ta' molè sampè' kol 3? Siap ta' ghuliyân sampè' kol 3? Dântè' kol 3, enjâ' ko' molèya kaadâ', Bu'. Oh, jhâ' kal-akal kennèng bâlât, sampèyan. Nemmo yang pai-paombâ' ko'. Nah, mon asat ghulâ nyaman adhârâ'â. Lha mon asat. Jhâ' ghulâ ghellâ' sè nompa' parao kèng polana bâdâ aèng. Mon pas asat nyaman adhârâ'â ghulâ dhâggi'. Napa apa dinah bokong pamolè ko'. Ko' ajhânjhiyân bânnè binè' roma. Hai hui, hai hui. Napa? Lem minggu. Apa? Sanèka, Ka'. Lakar mon sè saè nèka malem Jum'at, malem Salasa. Coma nè bârât rèng ngakan, mon sè lapar Ahad. Ngakan Jum'at sarang lompo, Ka', èngghi. Apa ghulâ nèka bâbâri' ka Jhâbâ, Bu'. Molaè ghellâ' ghi' lagghu' ka Jember. Ka Bondowoso malemma. Dâpa' ka roma, ghellâ' la tèra' tana rowa. La ngèdhing ana'na. Kan dhâggi' dâ' pola ta' cè' malemma. Jhâ' nè'-kènè' jhâ' bâghi entar, Ka', mon acara anu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, bânnè Allah sè ta' aparèng kèng duwâna kaulâ bân ajunan sè matè. Bânnè Allah sè ta' onèng kèng settrong kaulâ bân sampèyan duwâna ta' mangkat ka attas. Apa-napa? Polana duwâ ka'dinto mangkat dâri atè sè matè, hadirin. Jelas? Dhâddhi, ca'èpon ghellâ', bânnè tower sè tadâ' sinyalla. HP-na sè matè dâ' baterena. Dhâddhi bânnè tower sè ta' dâpa', dâri HP-na sè ta' entar dâ' ka tower. Mangkana duwâ kaulâ bân ajunan ka'dinto. Ko' tekka. Pon. Nomer sèttong, napa sè dhâddhiyâghi atè matè? Alhamdulillah, èlang, yâ. Lo' pa-apa, yâ. Jhâ' rèng ghi' ta' toron lèlè, ko' loppè kabbhi. Sè nomer sèttong, onèng kaulâ bân ajunan ka Allah, tapè ta' nekkanè hakka Allah. Onèng Allah jhâ' Pangèran, tapè ta' èsembhâ. Onèng jhâ' Allah sè aberri' kakowadhân, tapè tor kadhâng kaulâ bân ajunan ghi' aghântong ka parkara laèn. Bhender? Onèng Allah sè aparèng, tapè kaulâ bân ajunan bânnya' arebbhân dâ' ka salaènna Allah. Nèka sè kalèro ca'èpon Ibrahim ibn Adham. Yang nomor dua, sampèyan membaca Al-Qur'an, kata Ibrahim ibn Adham, tapi sampèyan tidak mengamalkan apa yang ada di dalam Al-Qur'an. Qur'an menyatakan, "Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Ca'èpon Qur'an, orèng maso' naraka nèka sabâbbhâ sèttong. Napa? Andi' dhusa. Dhusana ta' èsapora bi' Ghustè. Mon èsoro jhâ' dhusa, ta' bisa. Kaulâ bân sampèyan nèka kennengnganna dhusa. Adâ' manossa nèka ta' dhusa. Bân pabhunga mon ghi' ghellem alako dhusa. Sè pentèng ghi' ghellem mènta sapora dâ' Ghustè Allah. Karna manossa nèka ènyata'aghi bi' Kanjeng Nabi pastè dhusa. Dhâddhi mon ta' dhusa sakalè, èkobâtèrè tako' bânnè manossa. "Kullu bani Adam khatta'un." Setiap anak Adam itu pasti dosa. Kalau anak Adam, kalau manusia, pasti salah. Adâ' orèng ta' sala. Jelas? Mangkana sampèyan, Bu, mon lakèna ampo sala, pabhunga, "Alhamdulillah, tang lakè ampo sala. Berarti tang lakè manossa." Lha iyâ. Loh, setiap manossa andi' sala. Dhâddhi, mon lakèna sampèyan ampo sala, berarti orèng lakèna rè, yu. Mon pas sampèyan èkabin ollè sataon ta' dhusa, 2 taon ta' dhusa, 3 taon ta' dhusa, dhukonnaghi tako' ap-sa'ap sè èkapolong sampèyan. Dhâddhi, mon ghi' dhusa, berarti manossa. "Wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Manossa nèka dhusa kabbhi, kèng sè palèng bhâghus, manossa nèka sè abâli ka Allah kalabân istighfar. Bânnè ta' ollè dhusa, kèng pan dhusa torè pabâli ka Allah. Jhâ' mangkèn ka' zamanna, dâ' remma sè lo' dhusa ghulâ bân sampèyan. Mon zaman lambâ' ta' dhusa ko' ongghu, jhâ' lambâ' tadâ' pa-apa. Hiburan tadâ', èngghi napa èngghi? In-maènan lambâ' nèka lo' padâ bi' zaman mangkèn. TV lambâ' ta' osom, lampu lambâ' iyâ tadâ', marè Isya petteng lambâ' tèdung orèng acalèmotan. Mangkèn sudah ada internet, bâdâ HP. Jhâ' mangkèn kol 2 ghi' ta' ngèdhâ. Apa? Game. Lambâ', enten, mangkana rèng lambâ' nèka tadâ' dhusana bânnya' ana'na. Yâ ta' èngghi. Lho, la, mangkèn dhâng sabârâng lambâ' nèka sepeda motor ta' andi', lampu ta' maso' kanto nèka, TV tadâ', marè bhâjâng Isya petteng acalèmotan, ngalèlènga dâ' sepedana, kalowara petteng. Apa polè kalakowa? Yâ enjâ' kèng atanya rèya. Mangkèn hadirin jhâ' rèng sabârâng. Paghi' modern. Bâdâ kabbhi. Sakejjhâ' maso' kabbhi. Ta' èngghi mangkèn. Sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon lambâ' kan maso' kabbhi, yâ. Terro molèya kèya sampèyan, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' dâ' in-maènan, hadirin. Nga' nèka ta' anyar-anyar mangkèn nèka. Lambâ' nèka nyè-monyèan ghu ta' karo tip rowa. Èngghi, kan? Kèng ngettip lambâ', tèngghu monyèna. Bur-lèbur lambâ' mon nyettip. Ya Sayyidi, ya Rasulullah. Taon 90. Ya man lahul jah indallah. Innal musi'ina qad ja'u bidzambi yas. Mangkèn kan adâ' ra' nèngan nga' nèka. Èngghi, kan? Lambâ' mangkèn nyè-monyèan nèka èdingngaghi maso' sowarghâ, Bu. Lagu lambâ' samro, Bu. Samangkèn jhâ' la pirang rowa, Bu. Tapè jhâ' la pirang. Mon lambâ', ya Allah. Usia makin berkurang, dosa makin bertambah. Waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau namen kacang. Lha ta' iyâ. Malem kau namen. Akhirat engkau lupakan, tak pernah menyembah Allah. Sungguh kau manusia yang rugi. Lambâ' nèka. Bâdâ polè dâ' iyâ, Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan sholawat salam. Bâdâ lambâ'? Sè dangdut. Enten ta' marèngès. Cè' karo dâ' iyâ. Berulang-ulang kali telah kukatakan, diriku ini hanyalah seorang biduan. Tung, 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 tung. Sapa mon nyèma' lambir jâ, Bu? Lha ta' karo nèka lambâ'. Memang senyum kuberikan. Ngangghuy tip. Tèbur tip kapan baterena ta' kowat, amonyè gendruwo. Kepada semua orang, namun cinta ta' kowat baterena. Dan kasihku hanya untukmu. Allah, mon sèttong lagu terro èpètè adu kalè nangghing oper, pamaso' ghellem sarong ka asèdhâ pahiyèn. Iyâ. Nèka kènèng ta' nyapo' akè, jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Mon towana rè nyapo'. Mangkèn la ngangghuy nèka modern musik bâdâ è kanto, Bu, adâ' baterai ta', Bu, ya, cas ta' kowat mangkèn, ghi. Lambâ' Kodak nèka afoto ngangghuy Konica Fujifilm, ro. Èngghi. Nè'-binè'an rè mon afoto nyarè kembhâng, bulè bârâ' kembhâng. Abu, sè terro ollèya dhâddhina terro ètemmowa, adhânte' ghân sabulân. Nangghing cuci ghâllu, nangghing patadâ' ghâllu. La karè atè'-dhânte' sabulân ollèna kobong. Mangkèn. Nyaman la sokko dhâddhi mangkèn. Mala paghi' bâdâ sensorra nèka. Èngghi, bâdâ filter nyamana. Mon teppanè filter jâ makè celleng pas potè, Ka'. Apana polè orèng? Orèng adhibi' ngejjhut, "Sapa rèya èko?" Iyâ bân dhibi' èng tèghâ ta' tao. Bibirra pas mèra, mowana pas. Aduh, ya Allah, ghi, tandhâna kiamat la. Yâ, bâdâ remma' pas rojâ dus. Qur'an yâ bâdâ nèka. Tapè kan jhârâng Qur'an nèka èpètè'. Èngghi kan? Jhârâng bâdâ Qur'anna nèka. Èghuna'aghi bhâghus HP yâ bisa, rojâ masjid rowa. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Embu'ung mè' la bhunga, alhamdulillah, tang ana' ngajhina lancar. Ètèngghu ka masjid, èbukka' labângnga masjid, orèngnga tadâ', HP tompangngaghi ka mik. Dhâddhi sè ngajhi bâghellâ' HP-na. Zaman la aobâ, ta' èngghi? Ter salametta kaulâ bân ajunan. Oh, zaman lambâ' lebur, jhâ' lambâ' nèka ngajhi mangkat lem-malem molè ghi' lagghu, ngènep dâlemma kèyaè. Mon ca'èpon Bhângkalan nè èkoca' santrè mosengngan. Ta' onèng kanto mè' nyamaè santrè rèng-ghârângan, polana. Napa nyamana? Èngghi nyolok padâ, tapè istilana Bhângkalan nèka mosengngan. Èkoca' mosengngan. Mangkat lem-malem ghi' lagghu molè. Kanca lakè' tèdung langghârrâ lao', kanca binè' langghârrâ dâjâ, langghârrâ dâ' labângnga, lampuna petteng, mè' bisa aman jâ dâ' remma carètana jâ. Adhu, mon mangkèn jâ' odi, Ka'. Kanca lakè' langghâr lao', kanca binè' langghâr dâjâ, labângnga jâ' cokè, lampuna patè'è, tèngghu ghi' lagghu, bânnya' sè lebbâr cècèr, Bu. Torè, Ka', palèman bânnè, Ka', sampèyan. Panèka padâ polè duwâ'. Ngarangka' èko. Lèma' tokang sampèyan. Oh, toman ator èghi conto kan todong. Ghi, la zamanna, kèng mandhâr ghulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamettaghi. Dhâri èpabhâjhrâ'aghi. Kalabân barokana maulid mandhâr èpasaèya. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, Qur'anna èbâca, tapè kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' ngamallaghi. Ghi jhâ' la zamanna, mon lambâ' nèka Qur'an dhâri maghrib sampè' isya Qur'an ta' ambu sakalè. Tapè mangkèn orèng bâk molaè ta' patè osom. Lambâ' nèka mon dhâri maghrib ka isya ta' ollè toron dhâri tempat pabhâjângan lambâ' nèka. Èngghi kan? Mangkèn adâ' pon. Lambâ' Madhurâ nèka bâdâ istilah, mon rè'-narè' tempona hur-duhur, ta' ollè na'-kana' bâdâ è lowar, kodhu maso'. Dhuk-beddhuk èko mon ca'na rèng Bhângkalan, bi' sètan. Dhâddhi mon rè'-narè' kassa' ta' ollè maso' ka dâlem abhâjâng duhur. Sanèka lambâ'. Kol 5 rowa, èkonè'è polè saarè bi' rèng towana. Jhâ' arè. Sanèka mon Bhângkalan ta' onèng napa kanto nyamana. Padâ jhâ' arè. Jhâ' arè. Bi' sètan dhâggi'. Èrep sètan. Kol maso', maso', maso'. Dhâddhi mon hur-duhur molè abhâjâng. Jhâ' dhing tako' bi' sètan. Molè abhâjâng lambâ' nèka. Mangkat sakola pasa. Lemman lem marè asar, para' maghribba, jhâ' arè, tako' bi' sètan molè polè. Mangkèn mon larè jhâ' arè para' maghribba, sètanna tako' bi' orèngnga mangkèn nèka. Orèngnga sè aghâlâjâr man ka'-kemman. Tapè nèka è Bhângkalan. È kanto alhamdulillah, jhung sara'an ca'èpon. Dhâddhi, Dhâr kalabân barokana molod nè padâ'â salamet. Jhâ' taon 2004 saos, Ka', lakar la HP, lakar la HP taon 2004, HP dâ'-adâ' ghi' bâdâ kassa. Nèka ghulâ ngèdingngaghi nyè-monyè nèka ghi' bur-lebur. Maulidu Ahmad Tohal Hadi, Sidum min Nurir Rahman. Asnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Fi Rabi awwali syarrafna fi zamanin minhu fattan. Kullu nabiyyin basyara bi Ahmada wa andhara an aminu bi ayihi wa saddiqu bi hadyihi wastabiqu darbal aman. Maulidu Ahmad, kelahirannya Nabi Muhammad. Tohal Hadi, Toha. Nabi Muhammad itu namanya Toha, yang menjadi petunjuk. Maulidu Ahmad Tohal Hadi, Sidum min Nurir Rahman, Sayyidun. Dia menjadi sayyid, menjadi tuan dari segala nabi dan rasul. Min Nurir Rahman, dia dari cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Athnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Dan Allah memuji atas kehebatan Nabi Muhammad dengan ayat-ayat Al-Qur'an. Fi Rabi'i awwali syarrafna. Nabi Muhammad dilahirkan di bulan Rabiul Awal. Syarrafna, yang kami jadi mulia dan juga kami muliakan bulan Rabiul Awal itu. Fi zamanin minhu fattan. Di zaman yang banyak fitnah-fitnah Nabi Muhammad dilahirkan. Karena Nabi nèka èlahirraghi bertepatan dengan Raja Abraha mau menghancurkan Kullu nabiyyin basyara. Setiap nabi memberikan berita gembira akan kelahiran Nabi Muhammad. Bi Ahmada wa andhara, dan memberikan peringatan. An aminu bi ayihi, agar semua yang ada itu beriman dengan ayat-ayatnya Allah dan ayat-ayat yang dibawa Nabi Muhammad. Wa saddiqu bi hadyihi, dan membenarkan petunjuknya. Nèka lagu lambâ' 2004, Ka'. Mangkèn tadâ' pon. Jhâ' makè ca' Inggris ghi' 2004 nèka, bur-lebur. Allah is Rahim, Allah is Ghafur, Allah is the one who love the muhsinin. Wa khaliquna, wa raziquna. Ngghi kan? Sè India, Allah, Allah, sakè pojhi Allah, Allah. Ngghi lagu India, ghi' taon 2004, nè makè lagu Allah, Allah laguna. Allah, Allah, jhâ' sakèng kanto. Mangkèn laèn. Hum tere bina apan. तेरे बिना कहीं मेरा। Sapa ngoca' kiu-kiu, yâ? Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kèng nomer tello', wis pon, Pak, molè torè. Sajjhâm la. Sajjhâm, tèngghu jhâm ta' lè sajjhâm la. Bârâmpa jhâm ka'dinto mon acara biyasa? Bârâmpa? 3 jhâm. Akantha kadhibi' dhi' 3 jhâm ta' ambu sakalè. Adhu, ta' langkong ghulâ ghu jhâ' ngonjhâng ghulâ, ngonjhâng diesel bhâi kan. Maghi sampè' sobbhu ta' kèra matè, kor bâdâ solar ajuwâ. Lagi dingngaghi, dud, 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 dai. Ngènom lu kè, ko. Iyâ, Li. Oh, èngghi, Li, èngghi. Bu ghuru ghulâ mon sambhâdhi, "Kamma, Kè?" Èntar ka dâjâna, Li, ko, gitu. Iyâ, no, menèka kemarin. Pon. Nomor tiga, perhatikan apa yang menyebabkan hati itu mati dan tidak dikabulkan doa kita. Napa? "Idda'aitum hubbar rasul wa taraktum sunnatahu." Sampèyan semua mengaku cinta Rasul. Sampèyan ngako lebur dâ' Kanjeng Nabi. Sampèyan ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon Al-Imam Ibrahim ibn Adham. Tapi sampèyan meninggalkan apa yang dilakukan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad jâgâ malem, alhamdulillah, ghili ghânting, mon malem jâgâ. Laèn, jâgâ malem bân mon malem jâgâ jâ laèn. Mon jâgâ malem jâ tahajjud. Mon malem jâgâ ro tahanyut. Mengaku cinta Rasul tapi tidak mengikuti apa yang dilakukan Rasul. Nabi Muhammad kalau mau sholat pakai siwak. Kaju arok sing biyasana ollè di Mekkah kassa, kassa kaju arok. Itu paling utamanya siwak. Orèng sè asiwak nèka èkawaris cerdas. Polè, orèng sè asiwak nèka èkasennengngè malaèkat. Polè, orèng asiwak nèka èkaghâmpang sakaratul maut. Ta' dhâbu'na nyabâ ghâmpang orèng ahli asiwak. Orèng Madhurâ bânnya' sala paham. Polana siwak koca' èkaghâmpang sakaratul maut, kapan bâdâ orèng matè, apa èngalla'aghi siwak, ètoro'-toro'aghi ka colo' ong dâ' iyâ. Iyâ matè. Mangkèn Mangkèn mon tempona asholat, kassa usahakan pakai siwak. Paling utamanya siwak itu min arok, dari kayu arok. Ta' andi' kaju arok, kaju kurmis, accem padâ. Padâ. Ramong pandân padâ. Padâ. Otabâ ngala' sikat rajâ rowa. Sikat apa? Siwak nèka sè penting kalabân parkara kasar. Artèna sanèka, sampèyan ta' andi' kaju arok, otabâ andi' kaju arok èlang tok, pakai surban nggak apa-apa. Pakai lengngen kalambhi mon lakè'. Dhâddhi pana bhâjângnga, niyattaghi siwak, atèna niyat asiwak, ka sampèyan, Pak, nèka. Nèka sampèyan èkoca' ittiba' li sunnatihi. Nèka ta' kèra mon kaju arok ampo èlang, iyâ sah èlang. Masa' nèka èlangnga? Iyâ mon rè èlang makè orèngnga èlang. Mon binè' ngangghuy rukuna, Bu. Dhâddhi mon èyangghuy du arè, akellir dhâddhi bâti' rèya. Kaulâ serrèng mangghi è masjid rèng asiwak nèka sarongnga, pana bhâjângnga sanèka. Bâ ta' napa makè ngangghuy sarong nèka ta' padâ, kor niyat siwak padâ. Coma mon tempona manjheng pas sarongnga èpakattas, tako' siwak sèttongnga. La jhâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Apalagi yang sering dilakukan Rasul, Nabi Muhammad nèka cè' leburrâ ka orèng. Sampè' Imam Hatim Al-Asam adhâbu sanèka, "Man idda'a hubban nabi bi ghairi hubbil fuqara wal masakin fahuwa kadzibun." Barang siapa yang mengaku cinta Nabi, kèng bâji' ka rèng malarat, ta' senneng ka rèng mèskèn, nakal, hadirin. Nabi Muhammad nèka cè' leburrâ ka rèng mèskèn, Nabi Muhammad nèka cè' sennengnga ka na'-kana' yatim, Nabi Muhammad nèka yatim, Nabi Muhammad nèka mèskèn. Sèra sè nyakè'è duwâ' orèng nè, nyakè'è yatim bân nyakè'è rèng mèskèn, maka ajunan secara ta' langsung nyakè'è ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuwân è Ghunong Berjanji, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Nabi Muhammad mon sè ngondang orèng mèskèn, ajabahu, Nabi Muhammad dhuli entar, ijabatan mu'ajjalah, kalabân entar sè dhuli, dhuli mangkat. È Madhurâ, alhamdulillah, tabâlik. Mon amolodhân tuan rumana soghi, makè sè lakè' tèdung èjâgâi. Jâgâ, jâgâ. Kaparè'an ta' mangkat dhi' kakè. Arapa? Berkat mata'an mon dissa rowa. Adhu, kapan dâteng bi' sè binè'? Dâna', dâna' dhuli. Apa, Lè'? Pètong ajâjâna. Tung, duwâ', tello'. Bhender? Wah, mè' dâ' iyâ dinna' rèya. Kèng mon sè amolodhân orèng malarat, ya Allah, ana'a èsoro mangkat. Onjhângan, Cong. Kakè, Pak, engko' kennyang. Ta' ollè, hadirin. Orèng lebur dâ' Kanjeng Nabi nèka kodhu lebur bân nèser ka orèng mèskèn. Bâdâ yatim, papolong, santunè. È kanto mon bânnya' yatim, Muharraman sakalèyan, atau bulân Pasa, papolong yatim nèka torè parèngè napa sampèyan sè andi' sombhângan pas bâgi. Mon bâdâ yatim, sampèyan sè ngurus yatimma, embu'ung ghulâ siap ngurusaghi kèya. Embu'ung towa. Oh, iyâ, ta' langkong, Ka' Digal, ghulâ arapa bâdâ-bâdâna bhâi, mon. Kèng mon moro-moro 20 nè, iyâ, no. Ghulâ, Bu. Ngoca' sakalèyan aghi' empa biyar bân dhibi' kok kemarin. Nyambit polè marèn. Soro molè ta' molè kakè. Ghulâ Bhângkalan sakalèyan. Marè pidato ghulâ neng-enneng pas bâdâ orèng, "Kè, nèka bâdâ orèng binè' ngefan ka sampèyan, nyetel video sampèyan tok. Nyo'on èdhiyâ foto ollè, ghi." "Èngghi, konè'è-konè'è, ca'na ghulâ." Ghulâ du'a, "Dhâri mènta akabin, ya Allah." Èkonè'è, ya Allah, pandâpa' ternyata omor 80. Ghulâ du'a, "Burung, Pangèran, burung," ca'na ghulâ. Bi' ghulâ nyangghu pabân, nyangghu omor. Yâ, mon omor 80 ca'na ghulâ pas ghi' amit ta' la nyelekè', nyelekè' dâ' iyâ. Iyâ kan, yâ haram mon haram, tapè kan dâ' setrum jhâ' kabel tas-tas kabbhi ra mon la 80. Allah. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Omor bârâmpa sampèyan, Pak?" "Omor 80." Pora la. Atemmo bân aslina, Cong. Bi' ghulâ nyangghu rajâ sampèyan. Pora la. Pora la. Bi' ko' nyangghu rajâ kakè na' yâ kènè'. Ètanya'aghi ana'na, "Bârâmpa ana'na, Pak?" "16." Yâ, lambâ', orèng lambâ' ta' biyasa 16, 15. Ghi, kan? Mangkèn orèng nèka tako'. Lambâ' nèka padahal tadâ' dhukon, dhukon adâ' bidan lambâ' nèka, adâ' dokter, adâ' obat pendorong. Mangkèn kan jân maju, tapè orèng jân tako'. Mangkèn bâdâ sesar, bâdâ bidan, bâdâ rumah bersalin, bâdâ obat pendorong, bâdâ buka' èttung, buka' duwâ', buka' tello', buka' empa'. Lambâ' èbuka' dhibi' dâ' iyâ. Arapa mè' aghellâ' ghi? Pon, mandhâr kalabân maulid, kaulâ bân ajunan bisa'a nèndhâ lalampan-lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Kalau tidak bisa dilakukan semua, "Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh." Mon ta' bisa èkalako kabbhi, jhâ' dina'aghi kabbhi. Ta' bisa sè nèndhâ'â kalakowan ibâdâna, asarèna lè katèndhâ Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka mon asarèn mèrèng ka kanan ngadhep kiblat. Dhâddhi sarèna Ghustè Kanjeng Nabi mèrèng ka kanan ngadhep kiblat, astana ka'dinto èghâbây bhântal. Nèka sarèna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi mon Indonesia, karna nèka bâdâ è tèmorra Mekkah, maka berarti olona olo dâjâ. Mon bâdâ è dâjâna Mekkah, ghi' olo bârâ'. Mon bâdâ è bârâ'na Mekkah, ghi' olo lao'. Karna è kanto tèmorra Mekkah, mèrèng ka kanan sè olo, sè ngadhep kiblat nèka kodhu olo dâjâ, hadirin. Dhâddhi mon è kanto sè sonnat, sè saè, mon ngèrèng asarèna Kanjeng Nabi, pola ibâdâna ta' bisa nèndhâ, yâ mè' pola bisa nèndhâ asarèna lèka. Jelas? Ta' bisa nèndhâ asarèna, nèndhâ adhâ'ârâ Kanjeng Nabi. Dhâ'ârâmma dhâ'ârâ Kanjeng Nabi? Tello ghârighi'. Tello ghârighi'. Mon bisa. Yâ mon bisa, mon ta' bisa yâ rako' dâ' iyâ, mana. Yâ mon ta' èkollè. Bâdâ iyâ nganto', bâdâ iyâ ghâggâr. Ma' pamèrèng, Ka'. Mon bisa nèndhâ. Tapè sabâgiyân ulama adhâbu, sè èmaksod tello ghârighi' nèka bânnè, pa, ghulâ bân sampèyan nèndhâ bânnè tello ghârighi' ongghu, ca'èpon ulama bâdâ sè adhâbu, tapè mon adhâ'âr jhâ' sampè' terlalu kenyang. Kan bâdâ terkadang adhâ'âr pas tèghâ tanè. Tèghâ dâ' iyâ marèna. Dhâddhi adhâ'âr kaulâ bân ajunan mon bisa ambu sebelum kenyang, artèna dhâ'âr sakonè'. Dhâddhi sè èkoca' nèndhâ Kanjeng Nabi, karna tello ghârighi' Kanjeng Nabi nèka nunju'aghi sederhana, dhâ'âr Kanjeng Nabi sakonè' sanèka lho. Ghulâ bân sampèyan makè tello ghârighi' mon satalam è kaduwâ èghemmet. Mandhâr dhiddhi' bânnya' bisa'a ngalako, sehingga mon kaulâ bân ajunan atèna kaodi', du'a kaulâ bân ajunan èsambhâdhâni bi' Allah. Amin, Allahumma. Lebbi 10 mennit pon sajhâm. Yâ, ngonjhâng polè, Bu. Ta' èpatoto', apa ta' èbâghi toron mon orèng. Iyâ, sè bâbâ, terros, terros, èko. Sè è attas nyangghu'. Pon, tello' nèka dhimèn padâ, Pa'. Mandhâr èkènga'na tello' nèka. Amin. Mandhâr dhâddhi tambâna pangataowan. Amin. Dhâddhi, mon du'a ta' èsambhâdhânin, bânnè Allah sè ta' aberri' kèng atè ghulâ bân ajunan matè, kadhi napa bi' Allah èberri'a ketika kaulâ bân ajunan mènta ka Allah, sementara sè èpamènta nèka bhârâng matè. Dhâddhi, mon nelpon ta' dâpa' ghulâ bân ajunan, bânnè towerra sè matè. Dâ'remma sè nyambhungnga mon HP-na sè èpanelpon sè matè, hadirin. Towerra odi', towerra nyetrum. Kèng mon HP-na sè matè, maka ghulâ bân sampèyan ta' dâpa'. Dhâddhi, bânnè towerra sè sala, tapè HP-na sè matè. Jelas? Bâdâ tello' sè adhâddhiyâghi atè matè sè èkabâlâ bi' dân ghulâ ghi' bhuru. Sè partama, ngètang kaya. Dhâddhi sè partama mertung. Sè nomer dua? Ah, bhender kaya. Iyâ. Lekkas marè pangajiân, yâ. Sè nomer tello'? Sip. Teppa', ngghi. Ngghi. Engsa ko' pa' ongghu jhâ' pampenthong bân rèya kakè ngara bi' ko'. Dhâddhi, empèyan palèman dhâggi' bâdâ ollèna mon tanya'aghi lakèna. "Apa koca'na, Lè'?" "Lebur, Ka', èko. Pangajiân ollè lebur." Dhâddhi, dhâggi' ma' lè bâdâ ollèna, Bu. Mon lakèna empèyan ta' entar, dhâggi' patanya'aghi, "Apaan koca'na, Lè'?" "Cello'." "Apaan, Lè'?" "Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi bi' ko'." Nomer sèttong, kaulâ bân ajunan onèng ka Allah. Ngako jhâ' Allah Pangèran, ngako jhâ' Allah andi' kakowadhân, kèng kaulâ bân ajunan ta' asambhung ka Allah, ta' nyemba ka Allah kalabân sagu-onggu. Adhâddhiyâghi atè nèka. Sè nomer duwâ', Qur'an èbâca. Bânnè ta' maca, èbâca Qur'anna, tapè ta' dhâddhi kalakowan. Ca'èpon Qur'an, mon bâdâ rèng lako bhâghus, bâles jhung bhâghusân. Ca'èpon Al-Qur'an, kaulâ bân ajunan mon bhunga papaddhâng, mon sossa jhâ' sa'-kasa'. Alhamdulillah, tabâlik. Nèka berarti Qur'anna èbâca, tapè ta' dhâddhi kalakowan. Terros, sè nomer tello', ponapa? Ngako lebur dâ' Kanjeng Nabi, tapè lakona Kanjeng Nabi ta' ètendhâ, bahkan ètingghâllaghi. Mangkana, mon ta' bisa èkalako kabbhi, jhâ' dina'aghi kabbhi. Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Mon ta' bisa èkalako kabbhi, yâ jhâ' dina'aghi kabbhi. Mon ta' bisa nèndhâ è dhâlem ibâdâna, mè' pola bisa nèndhâ è dhâlem kalakowan sarè-arèna. È dhâlem kaulâ bân ajunan kalowar dhâri roma, adu'a, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Maso'a ka dâlem roma, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mon è dâlem roma tadâ' orèng, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Mandhâr bisa'a ngalako. Amin. Mon ongghâ ka masjid, soko sè kanan pakaadâ', "Allahumma inni as'aluka baba rahmatik." Mon kalowar dâri masjid, soko sè kacèr pakaadâ'. Jelas? Mandhâr bisa'a ngalako. Ghânè' sakonè', ghânè' sakonè'. Bân samoghâ molodhân mangkèn nèka, sadhâjâ biaya sè èpakalowar dâri tuan rumah bi' Allah èghântè'è kalabân ghântè sè langkong bânnya'. Ajunan sè hadir tèghâ rammè nèka tèghâ ta' buwâ', kaulâ tèghâ ta' ngatèla' koncong sè è bun-budi, sè è bun-budi, tèghâ ta' èkatèla', sè entar ka dârina bânnya', mandhâr ajunan sè entar sadhâjâ èpatekkanè hajhât bi' Allah. Amin. Èpadhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Amin. Mandhâr èghibâ bi' Kanjeng Nabi ka sowarghâ. Amin. Mon Kanjeng Nabi sè ngèbâ, pagghun salamet. Amin. Orèng nèka makè malanggar, mon polisi sè ngawal, lolos. Kaulâ serrèng acarèta è YouTube, mon kaulâ bân ajunan nèka malanggar, kèng mon sè ngèbâ orèng sè paraddu, pagghun ta' kèra èli-ghuli. Ka Sorbhâjâ ngèbâ narkoba sampèyan, kèng Kapolsek otabâ Kapolres Sumenep sè ngawal, sampèyan ta' kèra èokom bi' polisi Bhângkalan. Padâ budiyân, sampèyan maso'a sowarghâ, kèng dusana bânnya'. Mon Kanjeng Nabi sè ngèbâ makè dusana bânnya', ta' kèra maso' naraka, pagghun maso' sowarghâ. Anapa? Bâdâ sè ngawal. Kaulâ serrèng acarèta, hadirin, kaulâ toman kaonjhângan ka Pamekasan, lèbât è pasar ghi' lagghu onjhângan kol 10, macet teppa' ka pasaran. Bi' panitia èkonè'è bân mobil, ca'na kaulâ konè'è bân sepeda bhâi, ten konè'na bân mobil, Kèyaè, èkawala marèna, pagghun lolos mon èkawal, èkonè'è bân mobil, èkawal, alhamdulillah, kaulâ lolos bisa lèbât makè macet. Mè' ta' lèbât jhâ' rèngan èkonè'è bân ambulan kaulâ. Kaulâ pas èpamaso' ghellem ambulan jiyâ. Dâpa' ka pasar bi' orèng, adâ', bâri lèbât, bâri lèbât, bâri lèbât. Jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè bâdâ è dâlem almarhum rèya. Allah, kaulâ cè' ngètèk tako' binè bâdâ sè aghântè. Andi' binè tong kabbhinna, Bu. Tao pola dinna' bâdâ sè endâ', anèna. Kaulâ mèkkèr, "Oh, mon èkawal lolos." Sanèka bulâna akhèrat. Mon èghibâ bi' Kanjeng Nabi, pagghun sala. Bâdâ sè ngawal. Sapa Kholil Yasin? Jhâ' bânnè ana'na kèyaè. Ana'na rèng tanè kaulâ, Ka'. Bânnè ana'na kèyaè. Asli ana'na rèng tanè. Kèng mon èkabâlâ sanèka, ana'na rèng tanè ta' kèra parcajâ polana mowa kaulâ sèkot Habib. Dhâddhi, ajhâ' akopang kabin bi' ko' marèna kènya. Kholil Yasin nèka ana'na rèng tanè, kèng makè ana'na rèng tanè mon èbâddhâi ambulan. Bânnè èjhelling Kholil, èjhelling ambulan bi' orèng. Dhâddhi, mandhâr budiyân padâ èkawal kabbhi, amin. Mandhâr padâ bâdâ sè ngèbâ kabbhi, amin. Mandhâr padâ nompa' ambulan. Oh. Maksotta è akhèrat mandhâr èkawal bi' Kanjeng Nabi, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtes. Sanaos sambi aghâjâ', sapora'aghi, Ka', ghi? Bu', sapora'aghi. Tèghâl, khudz ma shafa wa da' ma kadar. Ghus-bhâghussa pondhut, sè ta' bhâghus, ya tinggal jhâ' ghibâ.